Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Bravo Starsa, ali prije svega, braćo moja, lajkujte svi ovaj video, obavezno. Znači, ajde da probamo na ovom video nekih 5000 lajkova, znam da mi to možemo. Naravno, obavezno, lupite taj subscribe i upalite to zvonce kako bi vam dolazila notifikacija kad god Sone izbaci neki novi video. I to je to, ako ste to uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam i možda dobijete srce u komentar. Tako da... Uglavnom, znači igram Bravo Starsa i mogli ste da vidite po naslovu videa, znači da igram po prvi put sa Legendary Brawlerom. Ovo malo prije sam znači krenuo da snimam tam vam, nešto se zbagalo, umeđu vremenu sam dobio slučajno dva trofeja i jebika, nemoj me ništa pitat, brat moj. Jebije, sinek, šta je tu je? Nebitno, znači napravio sam, braćo, bolan, šta vam je što ne rekao? Znači da će napraviti naš klub, razumiješ, to jeste, ne, moj klub, ne, to jeste naš klub, razumiješ, znači bratine, najjače, razumiješ. Tako da, brat je to uradio, izipa ovo, idemo klub, već ima 55 od 100, znači, membera. Halo, otkud vas, braćo? Znači, ja znam da nas ima puno, razumiješ, ali ja nisam nigdje to spomenuo, nisam rekao u nekom videu, ni tišta, znači, bukvalno nisam ništa spomenuo, a već nas ima ovoliko, tako da, ali jebije, znači, posle ovog videa, realno, morat ćemo napraviti još ovih klubova, razumiješ, znači, pod imenom bratine, jer ima nas toliko puno nas ima da... Jedva stajemo, nema igrica toliko, u igrice ne može napraviti toliko klubova koliko nas ima. Tako da, ne vezi, najjači smo, braćo, hvala, voli vas, braćo, ne sve. Idemo odmah, znači odmah idemo igrat, znači sa krovom, znači po prvi put, braćo moja. Ja ne znam na što će uličiti, daj Bože, slušaj, daj Bože, samo jednu da pobidimo. Ako pobidimo, bit će odlično, ako ne pobidimo, aj jebi ga, više sreći drugi put. Inače, nisam igrao, pa sigurno jednu sedmicu, dvije, znači Bravo Starsa uopšte, zašto nije bilo ni klipova dugo, crko mi je bio kompjuter, jebije sinek, crko kompjuter, ošlo sve kao je u 3 pip materne, međutim uzeo sam novi komp i sad je sve brutala, znači sad je još bolja kvaliteta, znam braćo, znam, voli vas braš one sve, znači dosta šone smorio si, znači prebaslo me, internet me jebe, bravo, jebem ti, nešta da ispomnijem, znači da me slučajno ne tužli, ali jebem ih u usta. Izvinite braću, izvinite, jebika, što ne mora da kaže, to je jače od mene, znači, to je jače od mene, morao sam reći, tako da, ne, vezi, za sad sam loš, nisam ništa napravio, jebije, polako, što ne, smir se, dođi vam, ovog bi trebao, znači, da pogodim nekako, bravo, dođi vam, oho, dobro, šut sad imam ultu, znači, šutim, joj, odvam, šupak. Dođi vam, bravo sad, opa, jaj, ali se što ne ispura, braćo moja, ali ne vezi, pomogu sam ovi, znači niko od ovih šupaka ne izda ode prvi u team fight, znači, ali što ne mora, realno, okej, smir se, ne, opa, bravo, ooo, ali me ova, znači ova me ubi brašno u meni, braćo. Znači moram polako igrat, ne smijem zajebavat, moram iza zidova nekako, znači, jest malo da je taktika pičak, razumiješ, ali jebije šta da se radi. Pišite mi da li još neko od vas igra aktivno Bravo Starsa, znam da vas ima, znači, dosta... Iskreno vam budi, malo me je možda koji smorio Bravo Stars. E sad da li da na ovu skočim, pa mi gubimo, braćo moja, pa ja ću morat urat, odo ja na nju, o, internet, pa ne možeš mi, sad me internet sjeba, tu, šut, jaj! Čut! To, braću! Pa što ne izvuku partiju? Pa realno, jeste vidjeli? Znači, hashtag što ne pro dole u komentarima. Hashtag što ne pro, znači, definitivno što ne izvuku partiju. Mogu sam i usrat, znači, šut, dobro je, pobjedili smo. Bilo je napito, bila je jebena siću, ali sad je sve super. Sad je sve super, znači, idemo dalje. Šta je ovo sad? Nešto mi bilo iskočilo, ne, vezi, nije ni bitno. Znači, šut, sve je super, sve je odlično. Zaprat me na Instagramu ukoliko nisi. Znači, daću ti 3 sekunde fore da tu uradiš. 3, 2, 1, sad imaš link dole u deskripciji ako nije stigu u ovi 3 sekunde, pa me zaprati posle videa. Nebitno, idemo dalje, znači odmah prva partija, prva pobjeda, znači to je to, braća, to je to, realno doktori smo, znači za ovu igricu, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine, znate vi tu pjesmu, jel znate tu pjesmu, pišite dole u komentarima ko pjeva tu pjesmu, ako znate, ako ne znate, aj jebije, brat moj, jebije, znači ima vremena, saznaćeš. Ajmo dalje, znači idemo, šta je ovo, pa šta je ovo, jebem ti fes igricu, znači, jel moguće ovo?
Evo, sam jedna kutija i to ovdje. Pa da, ne možeš me zajebavati. O, jes brutalan skin. O, jes brutalan brawler, znači. Joj, šuti, evo ovi budali. Opa, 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 bježi, bježi, bježi. Nemoj mi se zajebavati ovdje. Okej, okay, dođi, dođi šupčino, dođi ako smiješ. Ma dođi, sisice, dođi, vamo. Dođi, gdje je budal? Opet internet, braću. Pa jel moguće ovo, ali ne vezi, ne može nama, znači mene internet ne može sjebat koji sam ja doktor u igrici. Tako da idemo dalje, idemo dalje, idemo odmah da pobijedimo. Ok, evo ovi bucki, znači dođi vam pem, opa, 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 uj, ovaj već 6 komada, jel normalan ovaj. Znači šut da mi, uj, stop 3, znači ja ništa ovdje nemam. Bukvalno niz bile kutije na mojoj strani, jednostavno sam ispao malo loši, malo više loši, ali šuti, dobro je, znači već je, znači umrlo 4 lika, tako da idemo dalje, navijamo da ih umri još, da što ne dođe, znači u ta, u to top 3 mjesto, razumiješ, valjda sam dobro rekao, ako nisam, a jebika, vidiš da sam brz, vidiš da sam brz, brat moj, znači toliko sam hiperaktivan, a znam da vi to volite, tako da, vidi ovi bucki, pa bucka buna, eti, poginula, aj, čujemo se. Pa kako, gdje je odavde budala ona? Joj, braćo moja, pa ja sam najebu ovdje. Pa šta ću ja sad? Pa šta da radim ja, braćo? A upičku, ajoj, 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 David neki Balkanac, nemoj me davde ti, brate, upti, joj, mogu bi ja možda njeg upti, a? Šta vi mislite, opet internet? Pa šta je s ovog interneta danas, jel moguće ovo? Kiša izgleda neka napolj, pada, ne znam šta se dešava, pa me jebe. Oj, ova Pem oće izgleda na mene da ide, oće da me ubije. Znači ona je se, oho, dobro je šut, dobro je šut, odlično, znači još četvrno nas je ostalo. Znači, epa, ubijajte se da ja uđem u top 3, pa nek ide sve u 3, pip, pip, maternje. Znam se pobijedimo ovu partiju, pa ja kad pobijedio ovu partiju, pa realno, realno ne bi me bilo jačih. Dobro, šut sad. Šut, joj, ovdje je sad napito, ja bi sad vam trebao let, evo internet me jebe, šut, oj, bravo, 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 šut, dobro je, bravo, šuti, u top 3 sam, bravo, bravo, odlično, odlično, drugi sam, i ubi me, jebi ga, još me internet sjeba, ali ne mu mogu ništa, znači ne mu mogu ništa, odlično, drugi sam i dobio sam još 8 trofeja, znači lagano, sve u svemu tu je odlično ispalo, imamo nešto novo u shopu, da vidimo šta je to novo, okej, imam 2 megaboksa po cijeni od, ovo nije puno, ovo nije puno, braću. Ovo realno nije puno, znači možda bi ovo mogu i kupit, nemam pojma, znači vidit ću sve o tom potom polako, da vidimo Star Shop, dobro ova, iOS gotivan ovaj Gold Meha, ili Meka, nemam pojma kako se zove ovaj skin, znači pišite mi dole u komentarima kako se pravilno, znači izgovara, ovaj brutalan je skin, realno, da vidimo ovdje, znači pa dobro, Jesse, ovaj skin za El Prime, prejak, realno prejak, i to je to, nebitno, idemo u još jednu partiju, braćo, ovdje smo bili drugi, možda mogu malo fuci da igram, znači, kad ja uletim, znači, ja sam uvijek igrao špic. Partija je počela, znači partija je počela, ovaj mrtva, bravo, bravo, Šone ovo riješio, najlaganiji, okej, tu je ova budala, bravo, kako Šone, brat, zna, ma šta ti je, druže, pa gdje će na nas, opet internet, pa dokad će mene ovaj internet zajebavati, braćo, daj Bože da mi ovdje pobjedimo, znači, daj Bože, ali šuti, znači, one prve dvije partije su bile odlične, ova treća, kako je krenula, daj Bože da bude i našta ličila, okej, vidiš, ovdje sam loše, znači, postupio s ultom i već smo primili go, bravo. Bravo, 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 idemo dalje, idemo jako, idemo najjače, znači braćo moja, ispali smo nubovi, da valja, okej, dobro, dobro, ufat loptu, znači opa, bježi, opa, ne, opet internet, braćo, ne može, realno ne može, znači internet me jebe, stan, šut, op, joj, pa ja sam ovo trebao na njih tamo iskoristiti, braćo, pa jebi ga, pa što mi niste rekli? Pa što mi niste rekli, pa Šone, brat, tek sad skontu, pa dobro, malo Šone kasnije, razumiješ, kad je kontanje u pitanju, Šone malo kasnije, ali dobro sam ih, znači, ovdje iskidao sam ih, realno, znači, lov su HP, tako da, opa, ovaj, mrtva, bravo, dođi vam, ne, o, eto, ubi me, hoće li me upiti, eto, internet puče, nije me ubila, dobro je, šuti, bravo, aj, daj gu, lutko. Nemoj lutko mi to urat, ne moš mi to urat, igrice, nemoj, joj, ali me internet nervira, braću, pa ja ne znam šta ću, pa ja nemam pojma šta da radim. Nemojte, braćo, go sad prim, molim vas, nemojte go sad prim, brani sunce ti, mrtva je, mrtva, bravo, e, moja bibi, pa nisti ni za čeg, znači, nisti ni za čeg, a kamo za lopti, znači, pusti šonet, gledaj sad, brate, šonet, gledaj sad šonet, ide šone, ide, i šut, i ne znam šta se desilo, internet puče, i konjih je lopta, pa da, ma da,
Ma da, druže, ne jebe njih. Znači, ne jebe njih što su one te jebe internet. Tako da, jebi ga, jebi ga. Idemo dalje. Dobro je, držimo sad nekako. Znači, još je 23 sekunde ostalo do kraja. Nadam se, nemojte rimova dolu u komentarima da vas ne banovo, znači, sve s kanala. Ova je mrtav. Mrtva Bibi, ode, Bibi, ode, Bibi, što ne je riješio. Znači, ajmo dalje. Opa, dođ vam, dođ vam. Joj, braćo moja, izvinite, izvinite što me internet zajeba i nije do mene, vidiš, vidiš, nije do mene, realno nije do mene i mi smo ovdje izgleda pa izgubili. Jesmo? Ja što smo? Eti, izgubili. Ha, jebi ga, brate moj, a jebi ga, šta je tu je? Ne veze, jebi ga. Dobar je krov, realno sviđam se, znači kako sam prvi put igrao s njim, odličan je, odličan, malo fali za još jedne kutije, to ćemo u nekom od sljedećih videa da otvaramo, znači probat da skupim par kutija pa da ih otvorim u nekim od sljedećih, to jest od narednih klipova, Bravo Stars klipova i to je to, ja mislim da sam dovoljno srao, ako ste vi uživali u ovom videu, lajkujte ga bratine moje, znači subscribeujte se na ovaj kanal i upalite to zvonce obavezno, to bilo to i veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boy.